Ekero ense engima egendererete gochingera na goikerania amatuko ikomi na atano na erimo ri'ogokoora chisegi chi'egenka na mono egati y'abasubati, nigo abegeni b'ekanisa y'Egiadventista baumeranire ime y'ekanisa y'Egiadventista ya Kenyenya gotoka ime y'ebunge ya Bomachoge borobwo ekaunti ya Kisii na goteba na chisegi chi'egenka nigo chikoretwa goetera oboererani obobe ase chiamate. Naboigo ng'a ekero okonyora gokoba. Omogaka agagokorera eyaye ere aria, lakini ogocha osabe obokima. Nabo ekonyarekana osaba nonye na enyama eyio amanyete ng'a nyama eyio tekoreti ki? Teiyo. Osabe enyama aegwe ng'aki nkoegwa esuguma, igo ogane etari bwane ekero nkoegwa esuguma, esegi yakora ekwe ende yachaka. Okoramana, omoga omogaka gakogamba, omong'ina agakona goekana, omong'ina agakoongora, gose abana bagocha obatebia igo onga iso igo onga nyoko. Ogosarwa kw'omwana omonyaroka nigo kwagikereiwe n'Abakristo abwo ase batebire buna eki negento giaetirwe ne chingaki na igo tikebwenereti kogenderera. Engaki echi iga, ekero omwana akogenda enyangi obokong'u mbore ororo ekero agochia konyora agochia konyora abana, na ekero agochia komenya na omogaka oye, bwanchani mbori gochia koba bore obuya. Lakini abange bakoiba baira omwana oboiri bogina rome, nao agochia ochia gosarirwa kagocha, momanyeti eki kegendererete. Lakini inche nare gosaba abana baminto gose abanto baminto, omwana ng'a onyoirwe obogima nomosarirwe, tebia eserekari omonto oyio abe dealt with. Omogusii oito esabeta, tomanye tobwati richiko eria eserekari yarure, naende nabo egwenerete toribwati, naende egento eke nigo kere ekeene twa baenekiri, nonye na abasayansi baenekiri barorire ng'a riria bare gokora namagoso babwate. Koreng'ana nomosubati Martha Kemunto nigo atebire buna nere buya omonto onde bwensi koimokerigwa egetambo kere koreng'ana ne richiko ekero asarire omwana omoke na tari gotuberera obosari obo ase egenka egento gekoirera omwana oyio gotanyora oboene bwaye. Ekero omwana asarigwe omwana omoke, na omonto onka, abe ise moke, abe ise, igo abanto bagotuntubera, barora ng'a egento eki na obosoku, omwana ogochia komanya ng'a ise namokorerete igo gose ise moke, ng'a egento eki ngeri gento kiya, barwa batuntubera. Lakini negwenerete egento eke kiorokigwe, abanto bamanye ekeene, naende bamanye omonto nagoteba mokere atua, aboekwe nonya na echela asibwe, abanto bande barorere oo. Abwo ase bono abana abanyaroka naboigo abasubati baboorigwe gwesoka chianga chi'amasikani chingaki chionsi. Omong'ina oimoka obeka eanga ere enyeng'e, gagokunama, abanto bonsi obarigereretie buna akunama mpaka ase ogoikaransera kwaye. Naende eria kabere, abana baito bachakire kobeka oborong'i, oborong'i obwo okobona okobanasa, abana baito basoa batwarire chianga ebiyanga ebi ebi ebing'ese mono, omwana gagoeta tori korora gose na omwana omwanyabanto. Kegusii giaito iga nkiarenge engencho eyio. Nigo bono Abakristo abwo barire eira gochia kobeka amaru inse na gosabera chinka erio gokora omochando bwe chisegi chi'egenka. Tosabere abana baito, tosabere chinka chiaito, Naboigo nonya omogaka okomunyokia, lakini naikera chingaki chingiya, nanyora chingaki chingiya chi'okobeka amaru inse ase engencho y'ogosabera omogaka oyo, erinde Nyasae amokonye, na ekero Nyasae amokonyire, obwamate nabo kero kende boranyarekane ekiagera Nyasae oito ekero tokomosaba, tari omong'iti. Naboigo nase abana baito, ekero togokwanera abana baito ekiagera babeire abakong'u, toire chingaki chinyororo ase okobakwanera, tari eriomana, tari emete, ng'a nere erabe ekorongeiyia abana baito.